Nomor ini. Haddatsani Abdul bin Muhammad ini. Sing wonten garise niki nomor ini. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Abdul bin Muhammad. Mun kepangge iki. Haddatsani Abdullah bin Muhammad. Sami'a Rauh bin Ubadah. Haddatsana Sa'id bin Abi Arubah an Qatadah taqal. Zakara lana Anas bin Malik an Abi Talhah. Zakara nyebut atau nyeritakno lana maring kita sapa Anas bin Malik. Sapa Anas bin Malik niku candhaleme Kanjeng Nabi, sahabat sing dados candhaleme Nabi. An Nabi Talhah sing Abi Talhah. Anna Nabi Allah satemene Nabi ini Allah sallallahu alaihi wasallam amara iku perintah sapa Nabi yauma Badrin ing dalem perang Badar. Ketika perang Badar Nabi ngutus bi arba'atin kelawan wong papat wa isri nalar 20. Apane rajulan wong lanangi min sonadi di Quraisyin. Saking tokoh-tokoh Quraisy. Ini jelas wonten Abu Jahal, wonten macam-macam. Fakudhifu mongko den buak sapa sonadi di Quraisyin. Mongko den buak atau den nyemplungno sapa sonadi di Quraisyin fi tawiyin ing dalem telenge sumur atau jerone sumur min atwa ibadrin sange propro sumur Badar. Sifate sumur khabithin kang elek muhbisen tur ngelekno, yo elek yo mari wong liya elek. Wa kana lan ana apa saan nungge amrul waqi'ah kejadian sing terjadi. Iku ngene, idza dzara nalikane menang sapa nabi ala kaum ing atase kaum. Aku mongko jumlah sapa nabi bila arsoti kelan terase kaum iku to teras pelataran sing napa. Kemenangan iku salah satu layalin ing 3 dina. Tapi falamakana mong semangsane ana sapa Kanjeng Nabi bi Badrin ing dalem perang Badar. Al-yaum as-salisa ing hari ketiga sangka kemenangan. Utawa hari ketiga sangka penaklukan tiang-tiang kafir. Amara mongko ngutus sapa Nabi bi rohilatihi kelawan tunggangane Nabi. Fasyudda 'alaiha rohlaha. Mongko den cancangno alih ing atase rohlaha ing perbekalane rohilah. Selama sama kono lilu maku sapa Nabi wa tabalan anu duwe ing Nabi sapa ashabu pira-pira sahabate Nabi. Wa qalu lan padha berpendapat au ngira sapa sahabat manura utawa manara yang toliku ila libadi hajati. Manara utawa manura ora den weruhna kita, ora dingerteni kita yang toliku ingkang budalan sapa Nabi ila libadi hajati kecuali krana hajate Nabi. Hatta koma sigo jumeneng sapa Nabi ala syafatir roki ing atase bibire sumur. Sumur sing dingge nyemplungno tiang-tiang kafir Quraisy. Ngene sumur teng Badar. Ya Badar mun kawasan Madinah. Hanya lebih dekat ke Madinah timbang ke Mekah Badar. Ini perang sing paling terkenal. Faja'ala mongko tumandang sapa Nabi yunadi hale udang-udang sapa Nabi to ingkang nyeluk-nyeluk sapa Nabi him ing kufar. Bi asma'ihim kelawan jeneng-jenenge kufar. Jeneng-jenenge tiyang kafir sing pun mati diceluk wa asma'i abaihim lan jenenge bapak-bapake wong kafir sing wis mati. Ya fulan bin fulan, wa ya fulan bin fulan. Ayasurrukum annakum ata'tumu wa rasulah. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Waya fulan bin fulan, waya fulan bin fulan. Ayasurrukum ana ta nyenengna kum ing sira kabeh. Ayasurrukum ana ta nyenengna kum ing sira kabeh apa annakum sak temene sira kabeh. Iku ata'tum iku taat sira kabeh. Taat maknane nurut. Kowe nurut Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Harusnya kalian tuh seneng saiki. Umpama kowe iku zaman ning donya taat ning Allah lan Rasul. Fa inna mongko sak temene kita ikut wajadna iku teman-teman metuki kita. Ma ing apa wae wa ada kang janjeni nek ing kita sapa Rabbuna pangeran kita
ingsun wis roh tenan saiki lah jek ning donya aku metuki hakon ing janjine pangeranku sing hak. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Fahal wajadtum mongko ana ta metuki sira kabeh mak ing perkara wa'ada kang janji sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Janji mbok petuki hakon ing hak. He wong kafir sing wis mati, kowe iku saiki mesti seneng umpama ketaat Allah lan Rasul. Saiki aku wis menemukan betul nak janjine Allah iku hak. Apa kalian juga menemukan bahwa janji Allah itu apa? Hak. Mungkin kalau terangno ya. Qal faqala Umar ya Rasulullah ma tukul 5 min atsatin la arwahalah. Ma tukul 5 mestine ora iso den omongi sapa min atsatin pira-pira jasad. La arwaha kang ora ana roh iku maujud lah kedhi atsat. Mosok jenengan ngomongi tiyang sing pun mati. Dawi tiyang sing pun mati, harusnya enggak bisa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Walladzi demidat nafsu Muhammadin kang utawi jiwane Muhammad iku biyadihi ana ing kekuasaane zat. Demi zat yang diri saya kata Nabi atau diri Muhammad ada di tangannya, dawuh Kanjeng Nabi, ma antum bi asma alima aqulu minhu. Ma antum ora ana te sira kabeh Umar sak bala-balane. Kowe sing ijek urip iku ora ana bi asma iku kelawan wong sing luweh iso krungu. 5 maring apa wae aku lu kang ucap ingsun minhum dibanding wong kafir sing mati-mati. Kowe sing ijek urip iku ndak berarti kamu lebih dengar dibanding mereka. Artinya wong mati nggih napa? Mendengar nggih wong mati nggih napa? Mendengar. Mungkin kalau terang no, ini kitab Bukhari juz 3, ini kitab Bukhari juz 3, ini Sahih Bukhari juz 3. Wan arah hati Sahih buat aku no Sahih atau orang, goblok engke. Wan aku goblok rasa no, rasa engke. Lah tapi goblok engke tu si sopo. Kala dawa sopo kota tadu kota dah, ahya humuwa. Ahya maringi urip hum ing kufar sopo Allah. Hatta asma'ahum sehingga maringi pendengaran sapa Allahum ing kufar. Hatta asma'ahum sehingga maringi maringi ngerti atau maringi ngerti atau maringi krungu sapa Allahum ing kufar kaulahu ing dawuh Kanjeng Nabi sing dawuh Nabi ning kafir Quraisy sing mati pas perang Badar utawa bihan krana meleh-melehno wa tasghiran lan nyepelekno. Nganggep cilik maknane nyepelekno. Wa naqimatan lan khale nyiksa wa hasratan lan gawe getun. Wa nadman lan sing sami hasrah nadban maknane sami-sami getun. Mengko kula terangno. Haddatsana al-Humaydi wa haddatsana Sufyan haddatsana Amr an Atha an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ketika nafsiri alladzina baddalu ni'matallahi kufran. Gini napa alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi napa kufran. Bukankah kamu melihat orang-orang yang mengganti nikmatnya Allah diganti kufran ing dadi kafir? Wong nikmate Allah tapi ditanggapi menjadi si kekafiran. Qala dawu Ibnu Abbas hum wa kufaru Quraisy. Dawu Ibnu Abbas alam taro ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum darul babar. Mereka yang mengganti nikmatnya Allah menjadi kekafiran. Hum wa kufaru Quraisy. Hum utawi alladzina badalu nikmatallah wa wa demi Allah kufaru Quraisy niku wong kafir-kafir Quraisy. Qala dawu sapa Amr murid Atha murid Ibnu Abbas berarti putu murid ambek Ibnu Abbas. Hum Quraisyun utai alladzina iku Quraisyun wong Quraisy. Lah wa Muhammadun de Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nikmatullah. Sing darani nikmat ya Muhammad iku. Berarti alam taro ila Quraisyun badalu Muhammadan bi kufrin ya. Kalau digendi berarti bukankah kamu melihat orang Quraisy yang mendapat Muhammad tapi itu justru disikapi dengan melawan. Kufran artinya melawan utawa mengingkari. Jadi wa Muhammadun iku nikmatullah, wa Muhammadun iku nikmatullah. Toh wa Muhammadun de Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nikmatullah, iku hakikate nikmat Allah. Wa ahallu qaumahum darul bawar. Akhirnya gara-gara itu wa halu lan padha nempatno sapa kufar kaumahum ing kaume kufar ditempatno darul bawar ing omah kerusakan.
Omah kerusakan. Kala dawuh sapa Amr anar tegese ditempatno ning gone neraka. Mergo yauma badrin yaiku mergo mati suul khotimah pas nglawan Nabi. Mboten kok nerakane teng yauma badrin gara-gara mati suul khotimah berarti napa teng neraka yauma badrin kejadiane ning perang Badar. Ini kalau terangaken nggih dados niki bulan Ramadan nggih kenangan kula. Terus ngeten nggih kula terangno nggih. Jadi keyakinane hampir semua ulama niku nuzulul Quran tanggal 17 Ramadan. Tanggal pinten? 17 Ramadan. Hampir mujma'ale. Karena penanggalan nuzulul Quran itu dibarengno mbek penanggalan terjadinya perang napa? Badar. Dan semua ahli tarikh sepakat perang Badar itu tanggal pinten? 17. Mulane nggih tabarruk kalian Ramadan. Monggo sareng-sareng mengkaji tentang perang napa? Badar. Perang Badar niku Nabi diikuti 313 sahabat. Nggih pinten? 313 sahabat. Sing tiyang kafir niku 1000. Berarti kinten-kinten nggih 1:3 karena kalau anggap aja 300 kan kalau 1000 kan 3 kali lipatane tiyang napa? Kafir. Terus sahabat muhajirin namung sekitar 60. Namung pinten? 60. Selain itu sahabat Ansor. Jadi sahabat Ansor sekitar 240 sekian, pinten? 240 ya, karena muhajirin hanya pinten? 60. Ini rungokno ya. Mulane iman niku ora mung itikaf ning masjid ning mboten ya. Samane itikaf terus ngontak ngantuk malah ora jelas. Tapi ya lumayan gelem loro-loro. Gelem loro apa? Masjid. Kula tak cerita ya, terus kula wingi pas khole bapak nggih maca perang Badar, terus kula sakniki nggih maca tentang perang Badar lewat hadis sahih. Di kitab sing terkenal teng ngene sirah niku kalih. Ngene iku sirahnya Ibnu Ishaq. Di ora ana kitab sirah kecuali nginduk teng Ibnu Ishaq. Kula gak ada kitab jenis Sirah Ibnu Ishaq. Kemudian ada kitab-kitab kecil kados Khulasan Nurul Yakin sing diajarkan di madrasah-madrasah itu ada jilid 1, jilid 2. Niku dikarang kalian tiang namanya Umar bin Jabbar, ini Umar bin Jabbar Al-Khayyat. Niku tiang Kebumen, tapi buatan ngapak-ngapak, buatan Kebumen ngapak-ngapak. Niku niku tiang alim, menteri pendidikan Arab Saudi. Menteri pendidikan Arab Saudi, tiang alim alama, nggih koncone buyut-buyute guru kula, utawi buyut-buyut kula. Mekah niku menang pemerintahane Wahabi, terus wong-wong sing rondok-rondok Sunni tenanan niku keusir. Termasuk Umar bin Jabbar. Akhirnya melarikan diri teng Indonesia. Niku uripe teng Kebumen. Jadi Kebumen nanti digeni tiang alim sinten Umar. Nah, termasuk barengane niku Pak Budi, bapake Mbah Abdul Qadir Putih Kudus. Nah, niku bapake riyen derek Melayu pas teng Putih. Bareng sinten Umar bin Jabbar. Abdul Qadir Kudus itu termasuk pondok Quran sing sakniki ada putra Gus Abdul, Gus Basit, ana Gus Abdul. Riyen nate napa dadi garwane bunyai kula. Terus Furqah, terus garwane Angsal Bahmun, Abdul Qadir urip malih teng Kudus. Terus Indonesia niku mulai riyen barokah. Wong alim-alim sing keplayu niki mulai Indonesia. Terus aku lho sing ora roh niku apa dipakani klanteng opo piye ning Kebumen niku mestine ya ora doyan. Niku ben sampean ngerti nggih, terus nak ngenang Ramadan niku menang perang Badar nggih. Terus ora ana barokah perang kaya perang Badar. Mergo didamel penanggalan Quran. Mulane ngerti tawasul niku napa? Tawassal Nabi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah napa bi ahlil badri ya Allah. Terus tawassul niku paling mandi kalian ashab Badri. Sampai kula niku nyetak gadah catatan piyambak diwanu ahlil badr, orang-orang yang ikut perang Badar. Kula duwe catatan sak jeneng-jenenge. Termasuk sak alime Imam Bukhari niku ada satu bab yang di situ beliau menyebut nama-nama orang yang terlibat perang Badar. Nanti sekilas saya bacakan. Saking beliau tabarruk dengan orang-orang yang terlibat atau yang ikut dalam perang Badar. Kalau terang ya.
Terus mengke kembali ke ulumul Quran niki rungokno awas nak salah. Ulumul Quran yang dikatakan Quran itu kalamullah al-qadim. Nggih niki sing bedakno kita be Mu'tazilah. Kalame Allah taala niku qadim. Qadim ku maknane ora ana awale, berarti sekunane kuno. Nah kalame Allah cara ahli sunnah wal jamaah niku madlule ilmu. Awas mesti nak keliru kuarit ya. Kalame Allah iku madlule ilmu. Ilmu maknane roh, roh iku pirsa. Jadi misalnya aku muni ngene. Zaidun qaimun. Rungokno Zaidun qaimun. Bahwa Zaid itu berdiri. Ketika Zaid nyata-nyata berdiri, itu namanya urusannya Zaid. Artinya urusannya Zaid itu ya Zaid memang berdiri. Nah, itu urusannya Zaid. Fakta Zaid berdiri itu urusannya Zaid. Tapi ketika saya mengatakan Zaidun qaimun berarti paling mesti adalah saya tahu kalau Zaid itu berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu madlulnya sama. Sampai mengatakan Zaidun qaimun karena tahu kalau Zaidun qaimun. Sehingga cara maknani ahli sunnah kalamuwah ya ilmuwah. Kalamuwah ilmuwah. Karena kalamnya Allah bila harfin wala sautin. Karena kalamnya Allah tidak usah huruf, tidak usah suara. Lalu kenapa itu dikatakan kalam? Karena madlulnya ilmu pasti kalam. Madlulnya ilmu itu pasti kalam. Yaitu tadi kalau saya tahu Zaid itu berdiri, mbok saya ngomong tidak ngomong, pasti lisanul hal saya itu mengatakan Zaid itu berdiri. Hanya ini jelimet. Nah cara Mu'tazilah ora Quran itu hadis anyar deh. Jadi Allah itu ngereaksi nabine ning gone Mekah utawa zaman Nabi Musa itu terbarukan. Alasannya Mu'tazilah ya rada masuk akal iki geblek. Gebleke ngene dari Mu'tazilah, Quran itu bakas Abu Lahab itu anyar. Perang Uhud anyar. Berarti Allah memberi komen niku yo ngeteni ana perang Uhud lagi Allah komen. Paham ya? Mergo sing dikomeni barang anyar berarti kalame yo anyar. Cara pikirane sinten? Nah, Mu'tazilah itu didukung Khalifah Ma'mun terus jadi gerakan massal. Sing ngradarani Quran hadis di penjara termasuk Ahmad bin Hanbal macam-macam. Ini ngono sik mos awas kene ora. Biasane wong khusuk ujak pahaman ngono ora gelem. Kepingine ku nak maca sahur, maca ngene swarga. Bar asar maca ngene nganti surup swarga. Mulane tak lawan tenan. Bener ngono terus. Sesuk Quran ora kanggo. Quran di Badar ora kanggo, Uhud ora kanggo. Sing kanggo wiridan bar asar sampai maghrib swarga. Ya entuk nok barang mos engko ora teko swarga to. Enteni ae maghribe. Awas kena niat temu. Yo tapi kudu ono kiai sing model ngono. Yo ono sing nglawan kados kula dadi ben macam-macam to. Gitu. Tapi nek sampean takok sing mirip Quran kula, Quran bakas perang Uhud, perang nopo? Badar macam-macam. Lah nek Quran ngono tok berarti setengah lemper. Ilinge Allah asar sampai isya swarga. Wis sadaqallahul azim. Ora usah 30 apa? Terus ana-ana. Wis rungono ya. Saiki sesuk dina apa, Mas? Coba, sesuk dina. Senan ya, yakin. Ndak niki awas ya. Sing gawe dina Senin misalnya aku, sing nerbitno srengenge ya aku. Dan saya tahu betul nggak akan ada yang bisa menghalangi kekuasaan saya. Terus aku saiki ngomong, mau sesuk Senin itu jam 5.45 menit srengenge terbit kawetan. Engko jam 5.30 surup ning kulon. Sekarang omongan saya dengan kejadian itu harus bareng apa boleh sebelumnya? Kalau saya adalah pengatur semuanya. Boleh sebelumnya. Karena Allah itu yang mengatur nanti Abu Lahab kafir, juga yang mengatur bahwa Rasulullah itu lahir di Mekah, Madinah, kemudian perang Badar. Allah yang menentukan itu semua, sehingga enggak masalah kalau Allah komennya dulu sebelum terjadi. Toh nanti akan terjadi ala wifki kalami sesuai ilmunya Allah, sesuai kalamnya. Lah Mu'tazilah cara berpikir geblek. Wong terjadi kok wis diomongno. Iku apa-apanan anggere ngomongno barang hadis ya omongane. Lha iku gobloke Mu'tazilah. Alhamdulillah sing anut ya kok akeh. Nah iku mergo goblok ketemu goblok.
Wes goblok maksa wong liya kon goblok. Termasuk Ahmad Rambal dipaksa kon goblok kon darani Quran iku hadis. Kowe rasa dipaksa wes goblok tadi. Rasa dipaksa. Wong wes goblok. Jadi pentingnya tak terang. Jadi khasnya ahli sunnah itu darani kalam wah iku qadim. Meskipun sing dikomentari kadang barang hadis koyok mati ini Abu Lahab, Abu Jahal. Iku koyok aku misalnya komen sesuk srengenge wetan mara ngulon mesti terjadi seperti itu karena enggak ada yang bisa merubah srengenge kecuali Allah. Sing ngendikan Allah. Berarti Allah boleh ngendikan barang apa terjadi ila yaumil qiyamah oleh ngendikan fi azalil azal zaman azali. Paham ya? Sehingga ahli sunnah berkeyakinan kalam Allah tetap qadim meskipun madlulnya yang dikomentari itu hadis. Jadi ora ana hubungane. Tapi cara Mu'tazilah ora wong sing dikomeni hadis yo kalame melok hadis. Jadi omongan Zaidun kok imun yo kudu bareng Zaid pas ngadeg. Nek ora pas ngadeg yo ora oleh muni Zaidun kok imun. Jadi cara Mu'tazilah ora oleh yen wong ngomong ngene. Sesuk srengenge kok wetan marang ulun. Ngenteni sesuk karwane nak ngono lagi ngomong. Ngajak goblok apa ngajak pinter? Enggak, itu omongannya ngajak goblok apa ngajak pinter? Ngajak goblok jadi ya alhamdulillah ada paham saya. Mulane ngaji ku angel tenan. Ya barang angel ra iso iku normal. Mulane wong ra iso iku normal ya aja geman ngenyek wong bodho. Mergo ngaji iku angel. Ora iso barang angel iku normal. Mulane ra oleh ngenyek wong bodho. Wong bodho iku wong normal. Wah, ngaji iku angel. Ora iso barang angel iku normal. Ngenyek wong normal iku goblok. Paham ya? Mergo bahasa Indonesia itu kacau, wong pinter banget ya luar biasa. Wong idiot sing di kelainan sekolahnya jenis sekolahan luar biasa. Lane aku darani Gus, wae alim luar biasa aku ya susah. Iku mlebu luar biasa sing ndi. Bahasa Indonesia itu gak jelas. Jadi wis ngono. Iku bahasa Indonesia. Ya semua sing bener sing ndi ora ora. Takokno pakar-pakar nopo? Bahasa Indonesia. Sekolahane wong sing duwe kebutuhan khusus ya jenenge sekolah nopo? Luar biasa. Wong pinter cerdas ya jenenge luar biasa. Jadi mbon romono ya. Mbon saiki yakin nggih sampean ora buka-buka lho Mas. Dene apa berita ngenteni surupe apa? Srengenge. Saya mau ngaji saya mau serong awas kena salah, kuarit kena salah. Oh serono ya. Jadi kalamu wa iku nak cara ahli sunnah iku padha karo ilmu wa. Karena madlulnya sama. Orang kalau ngomong Zaidun qaimun berarti dia tahu kalau Zaidun qaimun. Kalau Allah mengendikan seperti ini pasti ilmunya seperti itu. Nah, karena Allah itu tidak sekedar ngendikan tapi penentu. Karena orang selain Allah ditentukan oleh Allah sehingga ketika ngendikan pasti titahnya terjadi. Makanya kalamnya Allah adalah kalam bil kholqi, kalam yang menciptakan. Manane menciptakan itu ketika Allah mengatakan Muhammad kowe sampeyan sak pasukan menang. Itu tidak sekedar ngendikan, pasti nanti kejadiannya juga menang. Karena titahnya Allah pasti terjadi. Itu beda dengan titah kita. Karena kita tidak bisa mengendalikan kejadian setelah kita ngomong. Paham ya? Tapi kalau Allah kan tidak mungkin semua yang terjadi di alam raya pasti sesuai titahnya Allah. Nah sehingga ketika Allah mentakdirkan nabinya jenenge Muhammad, Allah nurono Quran niku sangka Allah mahfud ila sama idunya iku sedurunge ana nabi sekalipun ya wis ana Quran. Wong kalamu iku qadim ning Allah mahfud. Tapi catetane wis ngene iku. Sehingga nabi rong lahir wis diketahui oleh ahli Taurat, ahli napa Injil. Toh kok ya mesti ngene iku. Toh kok ya wis mesti ngene. Lah Mu'tazilah goblok. Samane cerdas tapi goblok oleh mikir nak Quran ngomeni Abu Jahal, mengomentari Abu Jahal padahal Abu Jahal hadis, berarti Qurannya melok hadis. Jadi Allah itu ilmunya terlambat terus cara Abu Jahal. Allah itu kayak cara Mu'tazilah berarti Allah kayak pengamat. Nah terjadi komen. Paham? Nah, paham? Wah ya camah tenan Allah versi. Narung terjadi ra iso komen kan kurang bahan. Nah cara ahli sunnah alam raya iki illa fi kitabim mubin. Ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an
nabro'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Semua yang terjadi di alam raya ini baik yang menimpa kamu atau menimpa siapa saja, semuanya sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Dan nanti akan terjadi sesuai tulisan itu. Jadi di sini ditulis, kayak aku misalnya gak seneng Rufinas ditulis. Gak sobat nyai, pas latihan nyai umur itu cakriting gedung, terus ditulis. Terus nanti kejadiannya seperti itu loh. Paham ya? Orang kok bareng aku di murid keriting terus awal lagi nulis komentar. Oh bawa murid itu Rufin keriting, wah ya kayak pengamat pangeran kok ngono itu mutu loh gitu. Orang mutu sih lah ya Allah. Mulane kowe ahli sunnah apa Mu'tazilah? Ahli sunnah. Mulane ahli sunnah iku 72 golongan, sing mlebu swarga ahli sunnah tok mergo sing waras. Paham ya? Paham tenan ora musuhku? Paham. Paham yakin ya? Paham ya? Lho tenan iki penting mergo iki tok ulumul Quran, paham ya? Nah. Wes iku yakin ya? Mun yakin nggih? Mun. Nah, kenapa saya menerangkan ini? Karena saya harus menerangkan tentang ayat yang tertera di kitab Bukhari ini. Nanti ketika ada surga dan ada neraka kan wanada ashabul jannati ashaban nar. Angkot wajadna ma wa'adana rabbuna haqqo. Terus fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo. Qalu nah. Nanti ketika di surga dan sudah terjadi nanti ketika surga neraka sudah terjadi ada dialek kata penduduk surga, hei penduduk neraka, kita sudah menemukan janji Tuhan bahwa orang soleh di surga. Kita sudah di surga. Apa kalian juga menemukan janji Tuhan? Nyatanya orang kafir jawab nam. Oke ya, naam juga. Janji Allah kan sama orang kafir menyiksa. Dan alhamdulillah aku ya harus disiksa. Paham ya? Jadi orang kafirnya nabi ya sebenarnya dia dijawab. Kan kan. Famus. Oke, gede to aku. Kuwatir ilmuku iku rugi nang dene gitu sih. Mergo nek liyane ra paham pantes kowe wis digo terus kusuk Mas. Sing ora pantes ra paham kowe to, nek liyane pantes. Jenggo ten khusuk terus ngaji kok ngarep terus kan ora paham ra pantes. Jadi kan nek liyane ra paham ra apa-apa, bocok-bocok ngono. Paham ya? Ya, pokoknya arah paham tak kok musuh. Nak benar muntah barusak. Ya, nanti penduduk surga itu nanya penduduk neraka. Kita ini, ya kita ini kan wana ada ashabul jannati ashaban. Angqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Kita ini sudah menemukan janji Allah itu benar bahwa kita orang baik. Orang baik mana nih mukmin, roh kudu sempurna tenanan kok terus hati montek. Pokoknya asal mukmin orang baik. Nah bandingannya wong kafir. Nah mukmin kue bandingannya aku ya aku mau ngawur itu. Gue ngawur. Ya mas ya. Kata penduduk surga angkot wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Kita ini sudah menemukan bahwa janji Allah itu benar. Kita orang baik di surga. Wong kafir ditanya, "Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan?" Apa kamu juga menemukan kebenaran janji itu? Jawab aku itu. Kalau nah, iya aku ya podo. Jare Allah nak wong kafir mlebu neraka, aku ya mlebu neraka. Piye jajal? Nah, oke itu kejadian nanti di surga dan di neraka. Dan itu sekarang belum terjadi. Tapi sama Nabi dipakai ngendikan ketika. Makanya ini jenenge iktibas. Makanya ini kan menjadi masalah ulumul Quran, disiplin, makanya ngaji ya. Tapi sama Nabi ayat yang sama dipakai iktibas itu dipakai tapi nggak sepersis ayat itu, paham ya? Agak-agak digubah, tapi bukan berarti merubah Quran, boleh enggak. Iktibas itu satu makalah yang spontan dari Quran, tapi dalam konteks yang berbeda. Terus Nabi pakai ayat yang sama, dialek yang sama dipakai ngomentari wong kafir sing melok perang Badar ya Abu Jahal CS pas wis do mati di dawuh Nabi aku dadi nabi wis menemukan kebenaran. Dalam konteks ini tentu kebenaran Nabi dan para sahabat mengalahkan orang kafir. Paham ya? Paham ya? Mus, kowe santen iki coba. Paham? Iya. Ya sing kok tak kamu sofa kan. Ya.
Terus, hei orang-orang kafir, saya sudah menemukan kebenaran janji Allah bahwa fa'inna hisbawa humul ghalibun, janji Allah kita ini pasti menang, pasukan Allah pasti menang. Makanya ini saya katakan tadi bahwa kalamullah adalah ilmu Allah. Saya ulang lagi, kalamullah adalah ilmu Allah. Karena Allah pasti tahu bahwa kejadiannya nanti ahlul jannah ngomong sama ahlul nar begitu, ya dingendikano sekarang. Toh nanti pasti tak terjadi sepersis itu. Berarti kalamullah azali itu tidak masalah meskipun yang dikomentari sesuatu sing hadis. Ora kok pepes sing dikomentari hadis terus kesimpulannya kalamnya Allah melok hadis. Paham ya? Mana Mu'tazilah itu goblok tenan, tapi sawangane pinter, perkarane logis. Sawangane itu pikiran min awalil amri, sawangane. Paham ya? Tapi nek angen-angen goblok. Masalahnya sing angen-angen muk sithik, akhirnya Mu'tazilah itu mayoritas. Paham ya? Nah ini paling angel tenggene ulumul Quran. Kalamullah adalah ilmu. Sebab itu karena kalamullah itu ilmu. Cara Imam Abdul Hasan sinten Abu Mansur Al-Maturidi. Ta'alluqe kalam ilmu sama basar iku siji. Gini ku ilmu syai' ala ma huwa alaih. Dadi eling-eling ta'alluqe sifat napa? Kalam, ilmu sama basar iku siji. Podo-podo kesimpulannya ngerti. Nggih, podo-podo kesimpulannya ngerti. Misalnya aku ngomong ini. Aku krungu nak Ruhin itu rabi ping pindho. Ndak, ini kan kalamullah enggak. Berarti maknanya apa? Saya tahu nak Ruhin itu rabi ping pindho. Meskipun di redaksikno saya dengar kalau Ruhin itu rabi ping pindho. Oke. Karena Allah enggak mungkin bohong dan enggak pernah mendengar sesuatu yang enggak nyata. Nah, atau diredaksikan saya tahu, saya dengar, atau saya melihat. Madrulnya sama-sama kesimpulannya tahu. Dan tentu tahunya Allah mesti persis. Berarti madrul muta'alaknya kalam, ilmu, sama basor itu satu. Paham ya? Sekali-kali ngaji ilmu kalam sing dadi perbedaan firqah antara ahli sunnah, mu'tazilah, jabariyah, qadariyah, murji'ah, macam-macam. Niku tenggene ilmu sing disebut ilmu napa? Kalam. Kita ngikuti ahli sunnah. Nah cara anu aswaja nih. Tapi aswaja sing ngurus kadang yo Masya Allah tenan. Ya ngono untuk keberatan saka ahli sunnah ya. Monggo ora payu ngurus aswaja. Perkarane mesti asli, nah asli ku ora enak. Wah, tapi ini tak kursus sampean sing asli. Asli ku yo ora palsu. Nah aswaja kursus kadang kok sesuatu sing ora tentang akidah diomongno. Mergo konteks kekinian. Jadi kadang anut media kursus seminar aswaja tapi konteksnya sing sedang tren ning apa? Media. Itu lucu kan dadi nopo? Jadi kadang bener kadang salah. Nah sing ngaten ini kan gak di kepentingan. Soalnya ngomong ngono. Nggih, dadi eling-eling nggih. Muta'alake wa kalam, ilmu sama dasar itu sama-sama artinya tahu. Ya, sama-sama artinya apa? Tahu. Sehingga nah tahu itu macam-macam. Tahu yang bisa rubah dan tahu yang nggak bisa rubah. Tahu yang bisa rubah adalah karena nggak bisa mengendalikan. Itu tahu yang nggak bisa rubah. Misalnya saya bilang gini, Ruhen rambutnya keriting. Sesuk yo keriting. Saya kan rambutnya Ruhen keriting. Sesuk yo keriting. Ruhen mangkel ben ketok Gus Bak bodoni. Bareng isak gundul. Berarti saya ngomong Ruhen itu keriting, sesuk yo keriting salah. Dilawan oleh Ruhen sesuk dari isak gundul. Tapi Allah nggak mungkin, karena kalau Allah ngendikan mengendalikan keadaan dan pasti sesuatu nggak keluar dari yang dingendikan Allah. Kalau saya kan bisa. Misalnya Ruhin pertama ngomong bojo pertama kan meni cinta sejati. Misalnya. Tapi nggak bisa mengendalikan cintanya. Akhirnya kan merusut. Nah makanya wongane wong ora perubah-ubah. Makanya saya ada ngomong bojomu udah muni seneng-seneng udah iso mbok kendhalekno kowe. Kalau itu, ini kau yang foto, seneng ngomong api, karpet api, kabel api. Semuanya udah seneng foto api. Lainnya nak karpet ngono tok turuti wae.
Suwe-suwe nak mbok turuti, suwe-suwe ora ngomahe apik, mobile apik, bojone kok ngene gak pas. Mulane omahe kok aja apik teman-teman. Ben kowe nak elek ra ketara, paham ya? Kowe tak ijazahi, dadi kadang-kadang wong engkek-engkek keliru, bojone ku ayu dekne elek. Yo omah apik turuti, mobil apik dituruti, sesuk ketara ra pantes. Mobil apik ngono kok lanangane elek. Mulane wong iku kudu nganggo ilmu. Paham. Mulane kan ade bojo kok yo omah apik, dhek omahku tak gawe elek kok ana alasane ben wong darani ayu kowe timbang omahe. Nek nganti omahe apik wong darani apik omahe timbang kowe. Dadi kudu sabar. Tak warai oh. Nah ini menyangkut kalam. Kalam itu keluar dari orang yang bisa mengendalikan keadaan sama enggak. Kalau yang tidak bisa mengendalikan keadaan, meskipun dia benar, kebenarannya tidak abadi karena dia tidak bisa mengendalikan keadaan. Seperti tadi saya ngomong, rogen itu keriting. Bisa dilawan, rogen besok gudul. Atau rogen ngomong, dek cintaku baikku itu sejati. Baru rawe doan dia pun tidak bisa mengendalikan dirinya. Dikoreksilah cinta itu oleh istrinya juga cinta itu terus diputuskan dibatalkan. Nah itu karena yang ngomong nggak bisa. Itu beda kalau yang ngendikan Allah. Ketika Allah mengatakan Muhammad Habibi wa Abu Jahlin aduwi, misalnya Muhammad kekasihku, Abu Jahal musuhku, pasti perilakunya Rasulullah selalu menjadikan ridhonya Allah, perilakunya Abu Jahal menjadikan Allah benci. Karena ketika Allah ngendikan itu jadi titah. Jadi titah dan semua reaksi alam akan sesuai ngendikane Allah. Sehingga ketika Nabi menang perang Badar, pikiran Nabi tenan to janjine Allah, nah aku diparingi menang. Beliau tidak punya kekhawatiran akan kalah karena tadi titah Allah pasti apa? Terjadi. Begitu juga di perang Uhud. Nabi ku ketok nak kekasih pangeran. Nabi perang Uhud itu harus ngendikan ngene. Jong kowe sing tukang panah, yo kowe ning dhuwur ae cek menang cek kalah. Nabi enggak pernah Nabi ada bahasa cek menang cek kalah, tapi perang Uhud nanti kan, kamu harus tetap di atas gunung cek menang cek kalah. Siapa tuh semua amat waduh kok ada cek kalah barang gitu. Itu Nabi, memang beda, Nabi itu beda. Tenan akhirnya ngalami, terus kowe nak wis menang lah, ojo geman ninggal lo atas gunung. Tenan kecil, nak panjen kowe wis menang kok ninggal atas gunung, kok kowe kalah. Karena Nabi kekasih Allah, ngendikane Nabi cerminan kalau mau tenan. Dua orang ning atas gunung mana wong kafir kalah, wong kafir pinter. Sahabat kaya rugen-rugen dicolong wedok, ghanimah. Wah. Tentu ini dah Abu Bakar Umar, rugen-rugen ini lho. Sing medun ke gunung ojo bayangno akabirus sahabat ya sing ngono-ngono iku lah sing bangsa-bangsa ngono iki. Lha kowe lah kok angel lemar kayak gini. Dan kejadiannya persis. Nabi ngendikan itu min awalil harbi ketika belum perang. Kejadiannya kan senyata itu. Menang gara-gara tergiur ghanimah, medun akhirnya kalah. Karena Nabi piye cerminan ngendikannya Allah. Ternyata perang Uhud kejadiannya seperti yang dingendikano Nabi. Lalu pertanyaannya, kalah ning di perang Uhud. Justru Nabi ketok Nabi ini. Wong sing dingendikano bener kabeh. Mulane Khalid bin Walid itu bar menang perang Uhud terus Islam. Ditakoni Abi Sufyan itu bar perang menang kok malah Islam. Ora ono wong ngomong sepersis iku nak ra Nabi ku ora ono. Dadi Khalid itu masuk Islam ku bar perang Uhud. Ora kok dekne ku mau luhur aku iso ngalar mata ora dekne malah dadi Islam kok kaya ono wong iso ngendhalekno omongan nak Nabi. Ngomong sak munaki kok bener kabeh. Islam Khalid itu beda perang Uhud. Ya mulane nek ngomong ora perlu dadi hukum. Misalnya contoh kayak ngomong bojomu cinta pertama dan terakhir. Mesti dia nih cari malaikat pinggir pertama dan bisa berakhir. Orang pertama dan terakhir, pertama dan bisa berakhir. Paham ya? Lu tenan nih orang. Ya saya paham ya. Jadi kalamu Allah itu madlule kalame Allah. Karena Allah bisa mengendalikan, maka ngendikane Allah cek zaman sewis kliwat, cek sing saiki cek akan terjadi sama. Karena semuanya dalam kendali
Allah. Beda nak omongan kita barang sing ape teko kon muni insyaallah karena kita sesuatu yang akan datang di luar kendali kita. Mulane ra usah ada ngomong cinta hidup semati bareng lho opo. Nyatane bojo mati kaya rabi meneh. Urung 40 dinane, paham nggih ya urung seminggune wis. Malah urung mati wis cadangan. Kira gajar tenan. Oh, mati wis lho. Cadangan. Lah nyatane rugen marat iso rabi meneh nak ra cadangan ra iso. Angel lho golek bojo. Paham ya? Nah, terus yang ketiga ini yang perlu saya ingatkan jenengan ya, masalah perang Badar ya. Niku perang paling bersejarah. Nabi dulu itu perang, masalah bahasa. Biar kamu nggak jadi ekstremis. Dulu yang namanya membunuh orang kafir itu pasti pas kital. Kital itu kalau dalam ilmu bahasa Arab, ilmu lughat, itu musyarakah. Musyarakah atau mustarika. Jadi kalau bahasa Arab itu gini. Doroba zaitun amron, pokoknya nggih. Doroba zaitun cepet loh macamnya ya. Doroba zaitun amron. Doroba mentung sopo zaitun zaid, amron yang amar. Jadi zaitun itu subjek, pelaku pemukul, amron itu objek yang dipukul. Itu kalau redaksinya doroba. Ya benar-benar zaid itu pelaku pemukul, amron itu yang dipukul. Misalnya saya memukul Ruhin, berarti saya pemukul, Ruhin objek terpukul. Tapi sekali dibahasakan gini itu jadi beda. Doroba zaitun amron. Itu maknanya doroba saling pukul. Sopo zaitun zait amron yang amar. Meskipun sekarang amron itu jadi maf'ul bih, tapi dia tidak selalu maf'ul bih karena saling pukul itu bisa dia subjek, bisa dia objek. Nah, dalam perangnya Nabi semua bahasa tukotala mukotalatan pakai sifat mustaroka. Artinya Nabi yang memerangi, mereka ya memerangi. Sahabat dia berusaha membunuh orang kafir juga berusaha membunuh sahabat. Sehingga nggak ada cerita misalnya Abu Jahal turu terus dibacok sahabat itu tidak ada. Abu Lahab pas ngopi terus dibacok tidak ada. Karena kalau itu sepihak, nama. Semua dalam bahasa Arab ketarehan kesejarahan Islam adalah qatala apa? Qatala masdarnya qitalan, apa? Beda kan qatala yuqatilu muqatalatan waqtitalan. Tapi kalau tanpa alif, qatala yaqtulu qatlan. Nah sekarang sampean tanya, dalam tara itu Nabi qital apa qatlu? Qital pakai sewot mustarika. Mustarika artinya bareng-bareng. Ya bisa kamu menyerang, kita diserang, kamu membunuh, saya membunuh, sama-sama potensi. Karena saling apa? Sehingga kenapa dalam tradisi ulama perang itu boleh? Karena janjian tempatnya ditentukan. Ada zurinya juga dulu. Sekali maghrib itu berhenti. Mangan-mangan sesuk mulai nih. Boleh. Jadi ya karena tadi tempatnya ditentukan. Seperti perang Badar itu ya tempatnya ditentukan. Mau perang ini di Badar mat. Barang perang Badar kalah Nabi baru menang ketemu orang kafir. Ketemu utusan Abu Sufyan. Mat, mau iduna Uhud. Sok neng Badar aku kalah. Sok neh yo ketemu di Uhud. Yo jadi janjian. Jadi buatan model sepihak. Karena tadi ya beda sekali kalau doroba zaitun amron apa apa doroba zaitun amron. Nah, yang dialami Nabi itu mukotalah apa? Mukotalah atau apa? Kital itu saling apa? Menyerang. Makanya cinta yang ngono kan mestinya saling mencintai. Ojo kowe di bojo ayu terus kowe sing seneng kono naudzubillah. Wah, itu rasuwe mesti. Karena semuanya sepihak. Kamu nganggap kowe entuk dekne berkah, kono nganggap musibah, itu repot. Napa? Lan dadi wong lanang kudu ngalim, narang alim juga, narang ngono ganteng sehingga bojomu untuk kowe iku nganggep berkah. Nek ora kabeh ya tok ora rabi. Perkarane kowe mesti dianggap problem, bagi istri dianggap napa? Problem. Kok terkenal iku ya seneng wong wedok. Keren kok di bojo terkenal apa? Jadi eling-eling ya. Terus niki peringatan kaki kanca-kanca sing hafid, sing seneng Quran. Terus ning gene ilmu hadis ono jenenge iktibas. Iktibas ngeten nggih. Karena Nabi itu sangat menyatu dengan Quran, peristiwa yang beda ceritanya dengan Quran. Kadang Nabi redaksinya spontan tuh mirip-mirip Quran. Tapi nggak bisa dikatakan Quran karena nyuwun sewu ada 1-2 yang digubah, disebut apa iktibas. Tapi ora iso darani terus Quran oleh dirubah ya ndak. Kalau Quran sama sekali nggak boleh dirubah. Tapi itu iktibas. Iktibas itu
Karena lama sekali Qur'ani sehingga spontanitasnya juga Qur'ani. Kayak ini loh, misalnya redaksinya Nabi kan sebut ini fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ini kalau di Qur'annya kan sebutin angkot wajadna. Nggih napa angkot. Nah, ini karena Nabi itu sebagai pelaku sejarah, beliau menceritakan dirinya fa inna qad wajadna. Paham ya? Tadi Quran aslinya kan angkot wajadna. Tapi di sini fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Jadi ini enggak Quran, tapi Nabi ngendikan ini iktibas karena tadi Nabi saking familiarnya dengan Quran, spontannya Nabi itu lafadznya mirip-mirip apa? Quran. Tentu di Qurannya itu angkot wajadna. Paham ya? Mohon. Jadi eling-eling ini jelas, ini termasuk yang keempat bahwa ini dari dalil bahwa orang yang mati itu masih bisa mendengar. Sehingga kira usah kaget nak kenapa tradisi kita cek kirim donga. Mergo ya kita yakin nak wong mati iku cek bisa napa mendengar. Mane aja mbok awarane wong mati kirim donga ora iso ngrungokno. Iki hadis sahih Bukhari. Lah kowe ngomong ora jelas sahih, ora jelas salah, jelas ngelanture. Sing mesti jelas napa? Niki kula waca bentuk barokah ahla badrin kalian ahla uhud ini kalau waca sing wonten garisnya. Sekarang Nabi juga pernah ngendikan yang sama, tentu dalam konteks yang positif, yang baik pada orang-orang yang ikut di perang Uhud. Ya perang Uhud itu perang setelah napa? Badar. Mun sing wonten garisnya sing kula corak-corak. Haddatsana Muhammad bin Abdurrahim, akhbarana Zakaria bin Adi, akhbarana Ibnu Mubarak, an Khaywah, an Yazid bin Abi Hubab, an Abil Khairi, an Uqbah bin Amir, sekedap. Mun kepagi ya? Kalau balen malah. Haddatsana Muhammad bin Abdurrahim, akhbarana Zakaria, an Adi, akhbarana bin Mubarak, an Khaywah, an Yazid bin Abi Habib Tayyib Samin, an Abil Khair, an Uqbah bin Amir qol. Ini gigi. An Uqbah bin Amir qala. Ini rumakno nggih. Salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qatla Uhudin. Ing atase syuhada Uhud. Dadi Nabi nate rawuh teng Gunung Uhud badha samani sinina sakwise periode 8 napa tahun. Jadi setelah beliau dikubur 8 tahun, Nabi nate nilii terus salat jenazah teng qatla Uhudin sakwise pinten? 8 tahun. Kal muwaddi kaya dene wong sing pesen, wong sing pamit-pamit lil ahya'i maring wong sing urip wal amwati lan wong sing mati. Jadi Nabi itu kan di Madinah niku umur 53 nggih. Nabi ke Madinah itu umur pinten? 53 karena tahun Hijriah itu tahun 13 nubuwah. Eling-eling ya, tahun Hijriah itu tahun 13 nubuwah. Paham ya? Jadi 1 Hijriah sama dengan 13 nubuwah karena Nabi kan 40 tahun. Di Mekah 13 tahun. Berarti awal tahun Hijriah adalah 13 tahun apa? Nubuwah. Terus setelah itu Nabi di Madinah 10 tahun. Pasnya 9 lebih berapa terus kapundhut. 2 tahun sebelum kapundhut Nabi niku nate salat teng syuhada Uhud. Sause 8 tahun. Ya kalau Nabi di Madinah 10 tahun sebenarnya enggak sampai 10 tahun, 9 lebih berapa berarti kan 2 tahun sebelum wafat. Ya 2 tahun sebelum wafat niku Nabi nyolati syuhada Uhud kal muwaddi kaya dene wong sing pamit-pamit lil ahya wal amwat. Makanya ahli sunnah berkeyakinan orang yang mati itu ya kayak kita masih hidup. Nyatane Nabi yo pamit, ape kapundhut itu ora sekedar pamit sahabat sing urip, yo pamit sahabat sing wis kapundhut. Makanya kal muwaddi lil ahya wal amwat. Jadi Nabi mendekati kapundhut yo pamit sahabat sing urip, yo pamit sahabat sing kapundhut. Masyhur Nabi badhe kapundhut sering teng Baki, pamit-pamit sering teng napa? Uhud. Mane kan ape mati kudu pamit kan mbek sing wis apa? Mati, tenang mawon, diangkat kula baturi, kudu ngomong wae apa? Jebule ra mati-mati. Oh, bodoh nuruken jare. Jare seneng ngisor-ngisor jare apa? Bodoh iki piye aku dhisik ngomong ngene pas ra duwe, saiki duwe dhuwit kok mati. Jebule semangat mati mergo keadaan. Barang rezeki membaik. Gak situ kepengen apa? Mati. Jelas nggih. Kal muwaddi lil ahya.
Jadi ini pelajaran bagi kita bahwa Nabi mencintai sahabat yang hidup juga mencintai sahabat yang mati. Karena bagi Nabi hakikat sahabat yang meninggal itu hakikatnya adalah apa? Hidup. Karena Nabi bisa dialek ya bisa. Sumatola amangkonuli munggah sapa Nabi al mimbaro ing mimbar faqala mengko dawuh sapa Nabi. Kemudian Nabi naik ke mimbar, inni baina aidikum faratun. Inni sak temene ingsun baina aidikum ana ing atase ngarep-ngarep sira kabeh faratun niku wong sing mapak. Yo kae tenang ae, kowe sok ben yo mati, sing urip-urip yo mati, sing wis mati yo ngenteni aku, wis aku enteni. Sok ben aku iku wong sing mapak kowe. Wa ana alaikum syahid. Wa ana ta ingsun alaikum ngatasi sira kabeh syahidun iku nyekseni. Dadi aku nyekseni ngamalem, aku iku loyal tenan mbek aku sampai perang Uhud, perang Badar. Aku nyekseni. Sing urip-urip itu kowe tak sekseni ki loyal tenan sampai saiki melok aku. Iku nabi, dadi ketoron anak nabiku kasef. Yeso midatone wong urip, yeso midatone ngopo? Mati. Wa inna mau'idakum lan sak temene perjanjian sira kabeh kok ketemune al-haud iku haud. Niku al-kausar napa inna a'tainakal napa? Kausar. So ketemu aku ning haud. Dadi Nabi jelas bikin satu pertemuan. Aja golek ning terminal kan ono. Ngawur ae. Ora golek perapatan. Jelas ya wa inna mau'idakum al-haud. Perjanjian ketemuku mbek kowe napa? Al-haud. Haud itu telagane Nabi ini masyhur inna a'tainakal kausar. Talhadu al-haud. Wa inni lan sak temene ingsun iku la angguru yektine ningali ingsun ilahi maring haudi. Min makomi sangking panggonan ingsun hada ya ikilah makomi. Ini ketok. Dan saya melihat itu sekarang juga dari sini sekarang juga. Padahal haud adalah nanti nunggu akhirat. Tapi tadi titahnya Allah pasti terjadi. Dan tentu Nabi itu cerminan dari ngendikane Allah. Makanya kata Nabi sekarang pun saya bisa apa? Melihat. Jelas ya, makanya jangan anut Mu'tazilah. Mu'tazilah itu ra iso mikir. Sawane cerdas tapi ra iso mikir. Mau dene pikirane wong Quran ngomentari Abu Lahab hadis berarti Qurane melok. Parah. Tapi sing anut tuh kata. Malah darani sing ngene-ngene iki gak rasional. Mergo ketemu awak-awakan pas ketemu. Aku yakin sing tau ngaji aku iki mesti do tobat sangka Mu'tazilah. Mergo ngerti ternyata ahli sunnah luwih pinter. Tapi ya sing krungu terus insaf. Nah sing ra insaf iku ya ora roh. Nah kowe ora tau kaya Mu'tazilah, tapi ora roh bener ahli sunnah. Dadi wah. Gak ono bedane kabeh. Malah kadang komene ngene, padha Islame kok geger. Repot. Wah, parah. Semono tok komene wae padha Islame kok. Parah. Ora roh bedane. Cara di bojo ora bedane ayu mbek elek yo. Foto-foto wedok kok geger. Darah foto wae wae. Bagi wong di bojo ayu yo ngawur ya piye ngawur. Ya jelas ya. Mergo mau kalam wah itu qadim dan kalam wah pasti dadi titah sing akan terjadi sing akan ngawal alam ila yaumil ya. Mulane kalau Nabi nanti ngendikan so zaman akhir wae saling bunuh al-harju. Apakah kita dibunuh orang kafir? Jawab Nabi lucu, enggak aja. Sing mateni kuwe ya dulurem padha napa? Islam. Itu terjadi zaman Said Husain, era Yazid, era Muawiyah perang Siffin, sampai era Abbasiyah, Fatimiyah, Seljuk, Timur Leng, sampai saiki ISIS. Itu padahal diriwayatno Nabi zaman Imam Bukhari. Imam Bukhari sing riwayatno hadis Al-Harju. Al-Harju itu kasratul qatli. Dari siapa ya Rasulullah? Sangka padha dulur. Itu nyata terjadi zaman sinten. Mulai Said Husain masyhur dibunuh kelompoknya sinten? Yazid. Terus Siffin. Apa? Perang apa? Siffin, perebutan Bani Abbasiyah, Bani Umayyah, Seljuk, Timur Leng, era Bauddin Walad sampai Wali Songo. Wali Songo era Putu, Arya Penangsang mbek sinten? Sutawijaya napa Wijoyo sing kipleret niku. Macam-macam nih. Tapi kalau tetap seneng jenengan iki sing masa lalu. Enggak usah disebut-sebut. Mau ora roh kene turunane sapa? Sampai saniki. Lah iku berarti Nabi ngendikan zaman dhisik 1400 tahun yang lalu kaya delok TV mergo ngendikane Nabi cerminan ngendikane Allah. Pasti ya seperti itu yang terjadi. Lah itu nek sing ngomong kowe kirim aku. Aku seneng tenan mek kowe. Umurnya hanya sekian jam. Minggu sekian kesempatan selagi ana kesempatan wong ayu lain ya masih seneng. Sekali ana wong ayu lain sing menarik ya runtuh aja. Nah itu kondisional karena ngomong tapi rasa ngendah. Nggak. Orang buka-buka lah kan, wes ya.
Jare Mustafa nak wiridan asar. Oh. Sampai apa, Mus? Maghrib. Yo ngono iku kaapian mau sampai apik paling apik ngaji aneh-aneh. Wirid. Jare Habib sing alim wiridane wong alim yo ngaji. Wis ngaji. Sedih mungkin lali kan. Wa inni lastu akhsha alaikum antusyriku. Niki jelas. Iki rungokno wong sing ekstrem ya. Wa inni lan satemene ingsun lastu iku ora kuwatir ingsun, ora ana ingsun akhsha alaikum antusyriku. Niki pegangane Sayyid Muhammad. Ketika orang-orang Wahabi begitu mudah mengkafirkan orang, mensyirikkan orang, Sayyid Muhammad dan para orang-orang Sunni berdasar hadis itu jelas Nabi ngendikan wa inni lastu akhsha alaikum antusyriku. Saya enggak khawatir kalau kamu jadi syirik. Artinya imannya orang Islam itu permanen. Enggak terbersit enggak dalam orang Islam yang paling bodoh bahwa Isa itu Tuhan. Enggak terbersit enggak? Enggak kan? Terbersit enggak dalam hati orang Islam paling bodoh nak berhala itu Tuhan enggak? Makanya kata Nabi, wa inni lastu akhsha alaikum antusriku. Saya tidak pernah khawatir kalau kalian tuh jadi musyrik. Paham ya? Artinya kowe ora usah gampang nuduh Islam ku musyrik. Nabi itu enggak khawatir kalau kalian jadi musyrik. Artinya iman kalian senajan to bodoh seneng duwe aman, napa? Aman. Senajan to ngaji ngene-ngene entah apa? Aman. Paham ya? Jelas ya. Wa inni lastu akhsha alaikum antusyriku. Saya tidak khawatir bahwa kamu akan jadi syirik. Pakai ilmu tadi loh, dawuh Allah, Rasulullah titah loh ya. Pasti kejadiannya akan seperti itu. Bahwa tidak mudah untuk mensyirikkan umat Nabi Islam. Mergo sing dawuh sinten Kanjeng Nabi. Paham ya? Tapi walakin akhsha alaikumud dunya. Tapi nak seneng duit aku wedi. Wah niku nyata nak niku. Masih sujud badhe ngecap bangsa duit wis. Dunya to, yo ana semene. Oleh dhewe Nabi ra duit tok dunya. Dunya ku harta wae tahta wanita. Ayo tereng. Nah, duit tok cek enteng. Nah, wedok ya enteng jare rugen. Tata dene ra tertarik tak tata. Ora tau nyalek ya dene gitu. Nah, pacaran tahu, nak nyalek ora tau dene. Berarti apa? Harta. Seneng dene cuma ora duwe. Walakin minta pinuta ingsun aksa kuatir ingsun alaikumud dunya anta tanafasuha yen to saling berlomba-lomba sira kabeh. Kala dawuh sapa rawi ngene iku Uqbah bin Amir fakanat mongko ana apa ikilah waqiah iki kejadian utawa iku akhiron nadrotin ku akhire penglihatanku nazar tuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata pidato yang terbuka itu terakhir sama memandangi apa? Memandangi siapa? Rasulullah. Ya tentu Nabi meninggalnya 2 tahun kemudian, tapi bagi Uqbah bin Amir itu kenangan saya pidato Rasulullah ya saat menjelaskan itu. Apa? Ya tentu kan meskipun Nabi 2 tahun kemudian kan tidak semua sahabat berkesempatan selalu ketemu. Kalaupun ketemu mungkin tidak. Orang Jawa itu gak tamat oleh ngendikan tidak apa? Aku delok Nabi tamat ya pas pidato itu kata siapa Uqbah bin Amir. Makanya beliau punya kenangan apa? Fakanat aitil kalwaqiah akhiron nadrotin nazartuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian alhamdulillahil almizan muntalil wa mablagh ridha sinatal ars. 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 Alhamdulillahi mil al-mizan muntala'idam wa mablagh ridha sinat. Alhamdulillahi mil al-mizan muntala'idam wa mablagh ridha wa sinatal ars.